Hauzimaroiba Pau. Framework Agreement na Nagagi Warushin Purakadaba Nate, BJP na NSNIM buklay oina Sizinabani Haina, MLA Joy Kisana Fondo Cray. Amadi World Art Day Githora Manipur Supang to Cray. Akoy bagi Pibam Ngak Senduna Tamana Bamiam na Mating Pangview Haina, Forest Minister Shamkumar na apel to Cray. Karum jere ISTV pau meng tabir ba singutaram nokjere hauji mapung ba pau Bharat Sarkar amadi NSNIM anina insolu singani tara mangagi August ahumda santi wari sanaduna framework agreement ama sign tawnakiba aduna nagagi warushin purakadab nate BJP na NSNIM bu khlai oina sijinabani haina thangweban kendragi MLA oibatan natana MPCC gi wangang loisu oiriba case joy kishana ngasi namthalong youth club thangweban gi diamond jubilee celebration gi thorom da phongdokre Chief Guest oina saruk yakiba MLA Joy Kishana makatana phongdokibada hairiba wafam asi BJP na karigumba lali haiba taragadi nimit kayanigi manungda framework agreement loishingadagi haibadu miyamda mayek sengna khangangadabani BJP na Manipurda santi purakpa pambanate lalobabu khulai oina sijinabani Prime Minister Narendra Modi amadi party gi President Amit Shah na framework agreement ta Manipur gi interest sokpa amata yaude hairabadina Congress na ngasi naga solution bu welcome tawi hairi Framework Agreement ki wafam Nagaland ki Chief Minister na yari haina lauthokraga hauzik yadriba si kanano BJP na NSNIM gi warushin purakpa pambagi mahutta mikhal gi khulai oina thamba pami NSNIM na sinada chalora haiba wafam thamlakpa si BJP na sarkar na makoi bu sanariba mawong adu khangba horpadagini Manipurda santi purake hairabadi BJP na pukchel sengba numita purakani hairi Lalo babu mikal amadi sarkar sembada khulai oina sijinaba democracy ki wahan thok lehendaba pumnamak asigi mayokta praja singna amata oina leplabadi chingmi tami punna nungsinana leiba ngamgani hairi Manipurda hosi mayamna nuksa thinya oina bakhatna ba framework agreement karino kari sunate framework agreement karimda leiramde Madam di mase BJP na makoi gi election mai pak na ba chi na ba khulai khatane ha base hojik miyam na khami 2015 gi August ki tang ahum da tawna kharba framework agreement do hojibo thabak kari onjok take madam di BJP na NSN bu matam khudi maktam makoi gi khulai oi na sina thamni ha base mase koi punamna khangpam thui Nagaland ki Chief Minister na framework agreement loi ya hagre adu idadi sahi humra suna lan thingna dana wala le NSN isinte Manipur gi mainstream la national mainstream kari gi portri bano akoi su yaina akoi gi interest sok tre haire boundary ka de loi la thokre kana la ya de Nagaland ne yare Manipur ne yare yaad ris kana no it is only BJP aduna Lalo sing se masih makoi ke election ke gamble dog na election gain dog na ba adu machine na poi na ko de khaibung ta alaksi aina hare wa pam se ngasi ne BJP na lali hare gadi karam ban numit karam ke tangi manung da framework agreement lotion gane lautho masih aina BJP na dog sene sti makoi khom sungam ngamoi madam di makoi na matam sang le ko ina lalo lo bas je khulai wena sinraga politics ta game sanwa pa me se masih matam puno mo se Directorate of Environment at Sinduna World Art Day ngasi Palace Compound Laiba Manipur State Film Development Society ki Auditorium Hall the Pangtokre Environmental and Climate Literacy haiba thim da Pangtokiba thoramaduda Forest and Environment ki Minister T.S. Shamkumar Hongi Parliamentary Secretary L. Susindro PDA ki Chairman MLA T. Robindro Environment ki Director Dr. M. Homeshor Dem College of Science ke Principal Oiramba G. Thomas Sarmana Maruiba Myosingoina Sarukyake Minister Shamkumar na haikibada Mioi bana saukat le larik laishu yamna haire hairabasu mahuksagi khal kaya leptana thugari masi punna khangmin ba matam oire malem asi prithibidagi mutkiba yabagi akiba leibana malem gi miyamna ngasi gi thoromasi pangthokpani mairoi singnasu uwa thabagi hainabi leiba matam oire sinda phaba thabak yaudaba sama sama uhengumsi Manipur gi manung hanjinba chingi area singda leiriba umang wamang pat turel sing matau karamna mahuksagi khal kahandana thamnaba honagadagi haibagi matangda Government asina ahenba miyeng changlagani ngasigi mirol na tungi mirol gi damak khallaga mahusagi khal kahendana thamnaba aikoi pumna makna hona minarasi haike ipai pun hingbi da koi gi damak ne koi ngasi hingai ba mo tungi mirol gi damak kana gi damak koi gi future generation ma gi damak
adana hay koi gi tum la ka da side sahi chani song matung da la ka sai sa matung la ka da mirul duna koi miron jibu lai yam thina haina hubani koi le hengi tung gi miron gi da makta for future generation gi da makta adana koi environment koi gi kenwasi punamak si koi ngak tan sian na koi hena koi mahujak de phemba hena koi phakana thamnu panna ba koi punam gi tai de lai tungda tongan ba school singi campus singda u chara sing thana bagi damak mairoi singda minister na u chara sing yan thoke World Art Day gi thoramasi Women and Art na su sinduna haibok mahadeva da pangthoke thoramadu da PSED gi CCDU gi hanagi director RK Dilip Dr. N. Mohendro amadi NBWED gi director W. Iboyaima Thangjam Agro gi managing director Joy Kumar na chingba myoy kyana saruk yakhe thoronga mari lainana u chara kaya su thake RK Dilip na Art Day gi thoram asina myoy bada Prithvi na piba khudol sing khangbaga loinana mahusagi khal kahendana ba honagadabani haike asagi mawasi Prithvi na namita koi basigi magi khoncha adigi magi Prithvi gi Siaplah pemong si matungina, akui Prithvi da aina sasi, kau masih pedas ni. Directorate of Family Welfare Services State Health Society ga RIMS Gynae Department ka khusam naduna maternal near miss ngasi RIMS Gynae Department ki conference hall da hodokre thoromasiga mari leina Family Welfare Director K Rajona phongdo kibada ahan ba oina Manipur da nupi amana miro lakpadagi hauna angang unaba phawbagi matamda leikidabagi chang hantanbaga loinana makoi gi hakchang phana leinabaga mari leinana training program asi pangthokpani masina mama oibi sing amasung angang singbu kanbada yamna maru oiba thodang lawi haike taba hard to reach area sigi jaga singati masi program asi phajani implement torga koi mama singbu kanana mina utha adu masathar program Family Welfare Department State Health Society and Obstetrics and Gynecology Department ani punna koi khusam na masi training program asi sathaba hodore mani Nan Manipuri da lengak na Advocate General ohenbe yaroi leibak kunai amagi wayal thodagi choba thodang logadori ba mioibu Nan Manipuri amada ohengani haibasi paliba lengak asina tunglam chatki mirolbu manghan na ba honabani haina lodaba ngamde haina em suna phongdurakle lengak asina ipai pusing amadi tunglam chatki mirolbu amambagi komnungda thadanaba honabadi chumloi hari Advocate General hapada Bharat lengaki yathang taraga hapkani haikibasina taklibadi aikhoigi khunai tunglam chat pumba mitopta sina thokle haina lobu yai miyamgi akanba iho ama laknaba lengak asina sinba chumloi lengak kiluchingliba angam athok sing phawba mapan gi mitop singi yathang da chatuna aikhoigi khunai lon phawba mangalakliba wakhal lok sing pumba anam aha churaba khunai gi mirol ama ohenduna mipal tangdana kanagi su mikha pondana masagi maromdom lepcharamba lengak wayal thauda pangthoktuna lakhiba lebak asibu yonthoknaba honabadi kaidongoida em shuna yaba ngamloi High Court Bar Association na sangshilakpa khongjangda em shuna sawgatkani hari haujiga ten brem tlokjare hakchangi labor solakpadagi producing attaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nuaraktaba singidaba amatta naiba upaidi jolip syrup amasu jolip capsule bu changni sinabiyo Uranius Tutorial Center, Kaisampat, Lemazam Laikai, Tidim Road, Imphal. Admission opens for foundation course for class 12 and 11 science, both CBSE and COSEM. Subjects offered physics, chemistry, mathematics and biology. Class starts from 24th April 2017. Class timing 4:30 p.m. to 7:30 p.m. Please contact 811-9954-654. Advanced Coaching Institute, Nagamapal, Lamabam Laikai near Reams Road. Admission opens for Class 12 Arts Science COSEM 13-27 April 2nd batch. Class 12 Arts Science CBSE 13-27 April 1st batch. The largest trusted and premier coaching institute Imphal in both science and arts. Special vacation course for Navodaya Scenic. Facilities available are separate hostels for both boys and girls, van service, library facility. Moredam tapu biodiade. Romdugini neina talisi. Imot moladana. Ilora Hotel. Moreda Layadudi. 3-star category. Reasonable Uber Mamalda. Hongna. Wonderful bedrooms, world-class washrooms, international standard restaurant, attractive location. My ishing awat pamta laitaba. Hello, Elora Hotel Moreni. Takpiyo.
Horizon Hospital and Research Institute opposite Jennings Porompat. Miyam gidamak hangzare eye medicine, surgery, amadi psychiatry oiba anabasing yingzin. Anawa matamga chunaraba kulai singi matingna mitki leina makal pudimak laying bagi kudong sabatizari. Keyhole surgery tawagi facility su thamzari. Experience lairaba Dr. Singh tanabagi kudong sabasu phangbigani. Hena kupa marol gidamak Horizon Hospital and Research Institute laktuna tanabiyu. Established in 1935 in India, the British Institute is accredited by DOEACC for computer courses in O and A levels and other package and certificate courses. Conversational English courses with BBC audio video aids. Anything you can do, the British Institutes can do better. Pain Relief Ointment, Kwang Naba, Pok Sikpa, Tang Sikpa, Puna Singbada, Sinaba Yarba, Lips Up Group Putok Saba, Oza. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean, and healthy water. Break matungda mayam utaram nokchare. Konthauzam Kendragi Manungda Laiba Kangmong Maya Lekai Community Hall da National Health Mission Manipur gi makha da Kangmong Nupi Saukat Thorang Lupna Sinduna Nomagi Oiba Lemna Laying Bagi Kem Ama Pangthokre Kem Aduda Doctor Tara Nurse Samadi Mari Lainaba Kyana Sarukya Ke Punna Miyoi Chama Yankai Hena Laying Baga Loinana Lemna Hidak Langtak Singsu Phangan Ke Luki President M Sakina Handak Ising Isau Thokiba Aduna Maram Oiraga Laina Kaya Sandorakpa Yabana Madudagi Ngaktok na Bagke Masi Pangthokpani Haike Len makal mathel kaya gi leina kaya thula ibase masi ngakthok na nanabagi damakta aikoina nongmagi oiba health care masi sinjabani adugi matung tarakpada usi atai atopa imung kaya amadasu lok la health tawduna mayam ama nanari nari basing asi dagi kharadang oirabasu ngakthok pa ngamnanabagi damakta aihakna sigumlaba ke masi medical department ki maikaida ragas thajadana Ayuski State Nodal Officer Dr. Benedict Singhana Haikibada Ising Isauna Tokan Bayaba Laina Makal Yambana Mangzong na Section Tarang Lokat Pahibasi Yamna Tangai Fade Funguke Lairol Pana Sinduna Angang Singi Personality Self Development Ki Damak Sinba Theatre in Education Haibasigi Oiba Nimit Mangani Chumna Satagadaba Workshop Ama Tha Sigi Hokiba Tangkundagi Wakada Angang Kuntrarom Nasar Yaduna Hodokre Hari Workshop Asi Makatana Naharu Kurai Kumbong Mayang Infal Amadi Moirang Dasu Pangtukani Workshop Sigi Takpi Tamiriba Ozana NSD Theatre and Education Pass Out Akoizam Langan Bat Mitaini Bharat Ratna Dr. Bhim Rao Ambedkar gi chama kuntaruk suba mapok kumon gamari leinana saireng saidinna ba khananaina ba amadi tongan tongan ba singtha ba ya ba thabak toba singda award pibagi thorum ama ngasi Manipur Press Club ta pangthokre Dalit Site Academy Manipur na sinduna pangthokiba thorum maduda International Awardee TM Rajan Ayang ba Site Academy Awardee Sarat Chan Thiam amadi Dalit Site Academy National Secretary Y Mahendra Kumar na maru oiba music oina saruk yakhe Thorum maduda Art and Culture Social Worker Pung Isai Health Care na chingba hiramda singthaba yaba thabak toba miyoi kunthra tareta award piki Dalit Site Academy gi Secretary Mahendra Kumar na masa na tawjariba thabak sing adu henna thak wangna lenabagi damak sangsthana sina pungning thawgatpani haike si yambanati sahi ani khakini lupa lising mga thada sige awasema khoi handak September sida irabot ka Ambedkar gi punna sahi ohum laksu bani handak pangthok kadoi simaga observance tawjagani tawjarpa sida khoi masi Manipur introduce tawjarani Ngarang Manipuri Chanura Laise Marup Machalai Magi Difunipal Suba Mapok Kumon Thoram Machalai Magi President PS Babitana Tweba Mitunglan Oiduna Machalai Magi Sanglen the Pangthukre Thoramaduda Machalai Magi founder member Singh life member Singh Amadi member Kyana Sarukya Ke life member Singh na Wangang Kibada Machalai Mana ngasi fawada Chatarakliba Thabak Thoram Singhi Maramda Amadi Tungda Lakadaba Thabak Thoram Singda Chithaba Amadi Choktaba Laitana Sarukya Gadabani Haiba Wafam Pongdokna Ke Infal East District Manungda Laiba
lamdi dokon tawduna leiraga pata phangdriba yum amadi masagi lam leitriba miyoi singi phibam athuba matamda yengsinbiu haina homeless landless people's association Imphal East na dabi tawkre ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmi singa unabada association gi wangang loi thokchom ajitna ingcholu singa chamapal humputaret tagi yum leiriba lam asigi pata phangdana leiri yum amadi lam leitaba miyoi kayasu Manipur da leiriba asi athuba matamda sarkarna mieng changbiu pata phangdana leiriba Imphal East ki mafam singdi oksu ningthemcha khul nongdam nonggren chingnungkhok nongpok hairok telo chana leima khong mapal nongpok kakching amadi nongadani haike यामना हजिक सरकार की बिने मिफम फम द्रगति पता पिबि यादे हाइबा ओदर मोइ जु मोइ मसा मसा लेथोक जनबा ओरमबजु याय अदुबु मदुबि पाकुम जु दुम खोइदो खुमक्तबदि नते अदुबु मासे अपुनबगेने संजलगा आइखोइ सोसनजिना संजन जरगा मासी प्रीमियम जु खरा हंदबा दे बेक तोबिगेरा हंदबिरगा आइखोइ लारबा ज प्रजा जिंगदा यामना प्रीमियम थिरगजु याम पिकना थिबा अदे लार प्रजा आदनि हजिक पता ताबगम दबाजिना खुनबकरा पिना खरा खुनजिंग दिन तागी बिजु यरमबजु याय Anirak suba oina Assam Rifles ex-serviceman rally ama Khumbalampak laiba Bal Bhavan gi hall da IG Assam Rifles South na sinduna pangthokre toramadu da IG Assam Rifles South ki Major General Birendra IG Assam Rifles South ki Brigadier RK Singh 9 sector ki Commander Brigadier Baishal Yauna makok thongba officer kya na sarugya ke Laikhidraba Assam Rifles ki personnel singi mafam da ikai khumnaba utpa oina Laikhidraba gi imung manung da khudol pot piba Makoigi wakat taba amadi health camp pangthokpana thorom adugi maru oiba thorom oike Major General Birendra na Assam Rifles na miyam gi damak hotnaba yaba kaya marum hotnari ex serviceman rally asina makoigi apamba sing hakthengna na khangba ngamle haike जिसके लिए हमने ex serviceman सेल खोले जो कि हर सेक्टर हर बटालियन में आज के दिन आप सबके पास मोबाइल है हमने कोशिश की है कि हम एक डेटा बनाएं जिसमें कि आप सबके मिलाप का नंबर हमारे पास हो और समय समय पर हम इस नंबर के द्वारा आपसे मिलाप कर सकें Nupi angang da sathaba miyot minai singi mayokta khwaidagi tabada ki tujungba pokpa thaudok ama April gi tang 13 da laikai lana thaban chongpham thiba chatpada nupa masa taret na nupi masa anibu gang rap chathakiba Akambali saradu M shuna hakchina lawi hari Maraleba miyoi sing cherak pibada mob justice sagatuna karisu khangzadaba imung manungi miyoi sing wan bagi mahutta saram chatpa nupa masa sing matik saba wayel cherak piduna matungda asigumba thaudok amukhana Manipur da thoktanaba Manipur lengakna khonagadabani hari Inspire Award Manak 2016-17 gi damakta mairoi singna lakliba April gi tang 18 fawbagi mamangda magi mari leinaba JEO singda Mari laina bache sang pikhalak na ba education S ki director and Pravin na thokpa cherol amana khangalakle Hayeng khongjom de numit ka mari laina na M shuna cycle rally ama M su headquarter dagi khongjom ningsing khobam phawba chatuna haikat lekat tambagi thoram ama pangthokadawri thoram asida miyamna saruk yaduna mapung phan binaba M shuna appeal tawrakle khongjom degi thoram da dynamic youth front wangjingna saruk yagani hari miyamna su haikat lekat tamduna saruk yabiu haina front asina appeal tawrakle ILP bill ahungi mayokta Churachandpur da khongjang changshin badal lekhidaba miyoi mapan gi manungda miyoi nipan gi asiba haksang laudana lakhiba adu ngasi April gi tang 19 da nimit chatuk ni sukre Joint Action Committee Against Anti-Tribal Bill na sinduna nimit asibu ningsingduna ngasi Churachandpur gi lamka da thoram pangthokre ngasi gi thoram aduna maram oiduna Churachandpur da mahusa gi punsida chauna kaiba piki Churachandpur bazar thong hangna khide lambi da mi chatna khide Haujik maroi ba pamu Framework Agreement na nagagi waroshin purakadab nate BJP na NSN IM bu khulai oina sijinabani haina MLA Joy Kishan phongdukre amadi World Art Day gi thoram Manipur da su pangthokre akoi bagi phibam ngak senduna thamnana ba miyam na mateng pangbiu haina Forest Minister Shyam Kumar na appeal tawkre Astri Paumiyang tabir ba sungbom kahana khurumjare